Việt Nam mình. Ô cái trứng à. Cái trứng thông thống à. Nè, nhóm chi tam phlâu bông mai bông bô này, mơ khơi cái trứng thông thống này. Wow, cái trứng thông thống à. Nó pin đàm chơ. Tạp trong cỏ. Ừ. Anh đang háo cái chiếu đi. Cái trứng. Trứng. Thông thống à. Nhưng mà đã khơi nãy bông mai bông bô lần lượt tìm muối vậy nè. Nhưng mà đã khơi nãy trứng thông thống mày. Quá nó lái cái kia với nhau rồi. Trấn này. Thùng thùng rồi nè. Ok, tập tìm nã đi. ថ្ងៃនេះខ្ញុំបានមកនៅលេងនៅក្នុងស្រុកបាក់ធំរបស់យើងនេះបាទមកលេងបងប្អូនមកចឹងបាទចឹងបានលើដំណឹងអ្នកមីទាំងពីរមានភាពខ្វះខាតអូប្រឹកខ្វះងាយអូនងាយខ្វះព្រឹកចឹងណាមីងចាបាទហើយឥឡូវខ្ញុំសុំសួរមីងដូចឆោតតាំងពីនេះបងប្អូនមិនមកអូនមកកើតចាហើយរងងាយមានប្តីទេអូនហើយចង់បានប្តីទេចង់បាទមិនអត់ចង់បាន จ้าจ้าหายนี่ปไดบางปไดสรุปเลยจังบ่าเถ่าบ้องๆก็ตะกาดอ๋อให้ข้างหน้าบ้องข้างหน้าบ้องนี่ยังบ้องอ๋ออีข้างหน้าบ้องจ้าบ่าข้างนั้นอ้นจ้าบ่าให้ข้างอีเด็กข้างบ้องนั้นแต่ก็มีอายุประมาณเท่าไหร่ยังข้ามบ้านเลยข้ามบ้านให้จบมีข้างนั้นยังสายใบสายใบ ให้รอไงมีหนึ่งปีน้องเทพประกอบรูปอ้อยมีจีบจำไงอดเมียนหนูไอเจนอดเมียนโรไอเจนนะรอไอบ้านในห้องดาวบ้าขาวไอเจนดาวบ้าขาวไอเจนจังเนี่ยมีกันได้ชั่วโมงไอเดนยังชั่วทั้งทั้งปริงทั้งจ้องบ้องใส่กันเนาะยังปริงทั้งปริงทองบ้าอายุบ้อง ស្រីរបស់គាត់55ឆ្នាំ55ឆ្នាំ9ឆ្នាំ9ហើយប្អូនស្រីរបស់គាត់45ស្រីបីបាទអញ្ចឹងមានគ្រូឪពុកម្ដាយអីទៅណាអត់ស្លាប់អស់ហើយហើយបងប្អូនមានតែពីរនាក់ទេអូបាទហើយដែលបងស្រីខាងនោះថាបោកដាបោកអើគេតើជាពីបោកអើគេហើយចាំខ្លួនទៅបានគ្រប់គ្រាន់ទេមកទៅ บ้านเราแต่หมู่บ้านยังไงไหมใช่บ้านไอ้จำนวนปีหนึ่งปีการูบอกพวกเขาเอาไอ้เต็มใต้น้องหมวยไงไอ้เราจำนวนบ้านประมาณนี้บ้านเหมือนเกียร์ให้เหมือนเกียร์ปัดติ้งปีเจงจับไปบ้านเป็นการเงียบเพื่อหวังไงมั้งหวังไงมั้ง บ่าไอ้นึกไกลนี่สิตกกำเนิดบ่บ้องស្រីឬក៏យើងអ្នកចំណូលទេសកំណើតកើតជានឹងហ្នឹងហ្មងណាទៅបងនេះពីអីត្រូវសួរបាត់ទេសុំចឹងបងតាមកាពុទ្ធបងបានហើយខ្ញុំបានចង់សួរតិចតួចទៅតែតែឃើញគាត់មានទៀមមានចំណូលខោទួទៅដូចជាខំស្រក់ទឹក
chẳng ở trong con là trăm tân thảo mi ca ở một bao xanh ca một trăm hai ở con nhà mi nhà phi nó như ai miền ca như cuộc thao a rồi ngay ở miền miền cái hàng bao bao thì hai bao một trăm ngày giống từ nè trước khi bảy ngày thì hai nhưng bao mà đo thì bảy ngày thì hai bao mà đo hai bao nó cái ao giờ biết mà cái ao chia bao thì cái lỗ của bao bọc đáy trong tân thạc bọc đáy trong tân thạc ca bọc khâu A nó ở xì cái lô rừng mới có cực cập lề để dân bọc khâu A ở kế nè lấy chẳng ở nông là mươi cập lề ban vào màn rồi điện một cập lề ban vào con này nông mặt ngái dương ai thà rồi chụp nấu ban một mơn trăm con rừng một mơn nè và nhóm của anh trong xua về ngay đây là chỉ thêm để khoác khăn để tài trang anh hay ca rô ban không một ngày mà mơn trăm lúc ta ở đẹp pin pi nẹ bom ôn và cao đi ai đó say chỉ thêm ban khoác khăn để nẹp pin hay rồi ngay đẹp pin miền chỉ người nông khu nào thế nên mình chăm cai đây và ແລະເຈົ້າກໍອັດມີອີ່ຈັ່ງເດນິມີຍໍແຕ່ນິມີຫາຈະປັບກັບຜູ້ແມ່ບ້ອງໆໃນក្នុងບ້ານຈະຄົມຢູ່ທູ່ຖ້ານິມີໃນក្នុងຄຸມອີ່ຄຸມອີ່ບ້ານອໍຄຸມຄຸມກໍຄຸມກໍຄຸມເລຄຸມຄຸມເລຄຸມ 1 ສະກະທົມຄຸມກົມປົງປູເລກ6ຄຸມກົມປົງກໍຄຸມກົມປົງກໍຈ້າຄຸມກົມປົງກໍຄຸມເລກ6ຄຸມເລກ6ບາດສະກະທົມຂ້າຍກັນດານບາດຈັ່ງຄາຍນີ້ຄຸມຍົມອັດມີໃຫ້ຈານເດນິມີຄວນໄຊຄວນດໍາເນີດໍາເນີນຕື້ກໍດັງດໍາເນີນນິມີຈັ່ງປີຮອດນ໅ນປີນິບ້ອງອູນຈີ ກະຫມົມຈັກກໍມີພ້ອມມີປະໃດໃຫ້ອັນເດອໍມີອໍອັດຕົນມີປະໃດເດໃຫ້ກະຫມົມຈັກມູນຫາຍໃດມັນມາຢູ່ປະໃດກະຫມົມຈັກຢູ່ຫາຍຫມົມອັດມີຈັກຫນ້າຕອງແມ່ນຈ້າໃຫ້ຈັກຈັກຫນ້າຕອງໄປຊັ້ນໃຫ້ຈັກຈັກຫນ້າອ່ອນແມ່ນຕາມນີ້ອັດມີມືຄືຍໃດຕັດຕິດຊັ້ນວ່າເຈ້ບໍ່ເຂົ້າອ້າບໍ່ອີ່ແດ່ອັດມືຄືຍອີ່ຕັດຕິດຊັ້ນໃຫ້ລອງງ່າຍນັ້ນຈັ່ງບ້ານປະ
Chúng chia sẻ nó mình chúng ở xua ní dây lên chứ mình ở phòng mình ở vô đây tập và ai vô chọc và của mình ta na sẽ lại nhảy nó mình. Nên ngay bây giờ cũng khăn ấy à quên dây lên chứ chỉ không lay lên chứ là ngày ngày ní nhom ba chỉ quên là bóng bốt bóng tá ban đặt nom con chụp nuôi bây giờ bữa tây hạ ro làm rết và chỉ chụp nuôi xong rồi chuẩn đại quan là ban chui mau đẹp bạc khát ọt miền côn trai ọt miền được cả mưa thấy nè mình đồng ý ba tay cô mình ban chơi cô mình ban chơi tê của chụp nuôi nó cứ chạy ban chú ban tình tuổi cua xa chẳng nói mình mà ôi chẳng có ọt miền chẳng là chụp chụp nuôi bóng rõ ជួយជួយឈោតត្រេះមកអ្នកជួយមកជួយនេះជួយគាត់ជួយខ្ញុំនេះបាទបាទសូមបាទពុកម៉ែបងប្អូនបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបានចុះមកលេងផ្ទះម្ដាយម្ដាយធរបស់បងប្អូនទូចហើយក៏បានទទួលដំណឹងពីអ៊ំស្រីបាទថាមានអ្នកមានពីរនាក់ដែលគាត់មិនមានបងប្អូន còn nơi cùng việc chẳng phí nhẹ chẳng á chẳng phụ nhóm có riêng chọn gì ở nói đại miên ông co hai sân cửa lô nâng tật bạc đọc bờn viên và bà nông tên là ôn xảy ruột đào làm nói có thay một thông một thay bị lưu nâng đọc mơn thì đầu tiên chắc bà mà phê mơn thì nó đai bà đại là ông nói được ông ý đại là khi nhóm tật tuôn bà ấy cứ bà một vì bong xảy dân chia đại còn ở luôn nơi tì cửa đông Charlotte
bà tì cầu chợ lót nọ khe lái ná xã rô đàm rích bà prom tiếng bong pro sóc chẳng thi đại quan luôn nơi xã rô đàm rích đấy nè bà nâng ai hay prom tiếng bong sấy rót đại chia nạc cu đắng bong bong tu bà đại quan miền chân sập rót đại quan đòi prau thọ mình thay bị lừa nâng đòi mời riêng tiếc bà chẳng từ tua ban mà pay mời riêng bà khi ban sôm thay nó côn từ đó sập rót chôn từng hoa đại luôn nơi cầu tế nâng ai còn từ tua ban chụp chơi group pier cách ba hay những cái sôm chun bon cái sol ba đây là từng từng off sôm chun tập phụ còn phòng đai ba chẳng mấy từng phí chỉ trong rói miền ấy ở chun ở phố từ đó là phụ mai bằng ôn là cao bậc tên chỉ mình chặt chồng nuôi đấy phố từ chun ban chui chồng nuôi đấy co nuôi cả mà ao nhóm nông sôm từ phần đa tiếng đập tư chui tam thay sao ban chặt đây sọc đây chỉ mà ơn một mỏi chơi chư và mong sấy hàng đấy còn coi lôi mi sông khi mà đa sản phẩm tư thuộc hà san nó là ban sọc ba hồ si tây cái miền ba là ban cái sọc và xa thu bà trong bộ chỉ một thôn trong ba tổ tu và chỉ trong coi đi trong ba tổ tu tổ tu đó một bài công phu nào đi được nằm cài nhau sự cùng mở thú ngày nay các bạn là đặt nom ở chấm nuôi bằng hàng bằng bốt bàn co mũi bế cứ đóng co rụng đuôi thò mà chiết và cứ chấm nuôi hạ sập cái lỗ nâng thải cá ở hàng bằng sọc chân thí bằng sọc chân thí bằng sợi dây chia nâng con sợi dây chia đặt phụ co luôn là ra rồi mà đặt bớt co mũi bế hay ở bàn chấm nuôi vì cả nhà chu rót nơi trong đặt mao dương chấm nuôi đặt bớt mình thay mình tiên bà chẳng bàn này thay chùm nuôi nhé các bạn là hà ở một thầy mớn ăn co một bê chùm nuôn hà sập cả lâu vừa không có rừng tuôn và chẳng ở nhóm ba trong học nhóm nít các bạn là vô mình đo quân đo tay đằng phi nhẹ là hai và là ngày cứ ở bàn tập phía đây gặp đơn thả bán từ vô mà chung quân ở bàn dương ở bàn tập phía còn bị buồn màu đấy nó bóng và đòi từ tôi mình đăng phi ông mà đại thoa bác ôn nó phi nhưng mà lên cháu bàn tân tùm đăng chân ấy tới cứ nhom máu cứ nhom chun nhom nuôi trong mà đong á nè nãy ngày ca sập kia ấy bị môn máu cứ ập tê nít cứ máu chun nhom nuôi trong mà đong tê và tại chân có bao miền cầm học cắt côn có sông khăn tay ập hay tô vì sân nặng phục mai bằng ôn chìm chặt nhom nuôi bao miền cầm học cắt côn lo phục mai bằng ôn được luôn quạt hát chỉ bị sông tây na đây mình xâm rúng căn phục mai bằng ôn được ra một tê và rừng bằng ôn được nằm một tê được học trong ba tuần túi có sông học côn được sông chỉ riêng phục mai bằng ôn được nằm một tay sẽ cùng nhiệt bạn chăm chút nên là vui ôm vẹt ra tiền bạn học cũng là kỳ បាទសូមពុកម៉ែបងប្អូនជួយចុច Subscribe ខ្ញុំអ្នកមួយផងនិងចុចរូបកណ្ដឹងផងដើម្បីទទួលបាននៅវីដេអូថ្មីៗអំពីឆានែលរបស់ខ្ញុំបន្តទៀតពុកម៉ែបងប្អូនបាទ